Tervitus, lugupeetavad. Järjekordne Piirstube formaadis üritus on algamas ja rõõm on näha, et tõepoolest vanakoolimehed on kohal üks vanem kui teine, mis näitab, et teatud kontingent on tõepoolest, no isegi loogiline, valmis surema surmates, nagu klassikud ütlevad. Olen selle mõtet paar korda juba varem ka öelnud, et mul ei ole mingit kaitsetahet. Kui mul tekib kaitsetahe, siis peab olukord olema eriti hull, sest ei ole nagu midagi eriti kaitsta ka, aga kui isiklikult kallale tullakse, siis võib olla küll. Heiki Kortsmärn on maha saanud tegelikult väga vajaliku raamatuga. Vajalikuga selles mõttes, et väga palju selles raamatus on niisugust, mis on tegelikult, no vaatamata sellele, et relvade väljalaske aastal on küllaltki värsked, mis on tegelikult jah, väga aegunud. Võiks öelda, et see on ajalugu, aga täpselt need inimesed, keda täna siin ei ole, ei teagi võib-olla, et ka meil on ajalugu. Loomulikult võib öelda, mida sa teed ühe püssiga või niimoodi, kui suur sõda käib. Aga mõelge selle peale, et võib-olla te olete selle ühe püssiga viie viimase hulgas. Siis võib-olla kulub ära küll või mis. Kui tõesti enam mitte midagi ei ole, mitte kedagi ei ole, mitte ühte tuttavas keeles sõna ei kuule ja oled näinud päris koledaid pilte, siis jah, tekivad küsimused. Muidugi küsimused tekivad kümnete teiste asjadega seoses ka veel. Kui me loeme meie ajalehti, kuulame meie raadiot, siis me saame kindlad seisukohad. Hiljuti panin muide Facebooki pildi üles, kus ilmselt Austraalias üks lambakasvataja oli lambaaia maha võtnud ja jätnud ainult värava. Lammaste ees olid lahti kõik teed ja nad valisid selle ühe ja õige, ainult läbi värava trügides. Kõrvalt kuigi oleks võinud, ei, see ei ole sünnis, nii ei tehta. Ja selliseks teeb ka ühekülgne meediakajastus meid endid. Täna tuli kamraad külla, võibolla ta tuleb täna veel siit. Ka läbi võibolla ongi kuskil siin nurgadega peidus ja ütles, et käis Iraanis. See, mida ta seal nägi, ei vasta absoluutselt sellele kirjeldusele, mida teame meie siin. Ta on oma tööga seoses käinud ka Venemaal ja ütleb, et noh, need asjad ei ole jälle nii, nagu ma siit loen. Ja tänases raadiosaateski lõunatunnis rääkisin ma inimesest, kellele haritud ja intelligentsed inimesed heitsid ette, miks sa oled nii negatiivne, vaata seda elu paremat külge. Heakene küll, võib ju vaadata paremat külge ja öelda, et seda teist ei ole, võib vaadata halvemat külge ja öelda, et seda paremat külge ei olegi, kummast rohkem kasu oleks. Kamraad ütles selle peale, et ma tahan rääkida tõtt. Ja sai vastuseks, et tõest peab üle olema. Ja mis asi see veel siis on? Umbes nii, et keegi oma vaimsete võimetega on vana jumala enda konsultant, ütleb, mida see tohib teha või ei tohi, annab loodusseadustele looduse muutmise seaduse ette, et nüüd sadagu vihmalt üles ja nii juhtubki. Mul on tunne, et midagi on meil niisugust, mida võiks nimetada, nii nagu Piteri printsiibis on nimetatud, kalapea mädanikuks. Selleks, et midagi teha, peab mõtlema, peab teadma, mida sa teha tahad, peab olema eesmärk. Aga see, mida me praegu näeme, kuuleme, need on vahendid. Parandame olukorda sellega, et värvime kogu küla korstna otsad siniseks. Siis meie sõbrad näevad sinised korstnad. Rahvas on üks. Andke välja vastav seadus, kes ei värvi. See ei ole meie parteist ja nii edasi.
sureme surmates, sobiks siia otsa ka praegu öelda, mida see siin selles kontekstis tähendada võib. See on nüüd ise küsimus, aga ma arvan, et nüüd on õige aeg kutsuda Heiki Kortspärn siia lavale ja lasta seletab natukene mõistlikumaid asju. Tere õhtust, armas rahvas! Tere õhtust, patrioodid, loodetavasti! Kuna Margus rääkis juba kolmandat ära, siis ega mul ikka palju ei ole jäänud, kui siis rääkida. Räägin nii nagu oskan, raamatu sisu ümber tutvustama tõenäoliselt ei hakka, pole mõtet. Mul ei ole ühtki raamat mungast ei osta. Aga võlad tahavad maksmist ja ega ma raha pärast ka seda raamatut ei trükkinud. Sellest võite kindel olla. Sureme surmates, ehk eestluse väärika elujäämise õpetus. Mitte elujäämise, vaid väärika. Rõhk on sõna väärika. See on minu arust tähtis. Ellu võib ka ori jääda ja ole rahvas olla elus. Pole midagi. Juve viagir, jah, tõsi ta on. Võetud Eduard Bornhöhe tasujast ilmunud lõpusseenist, kus Jaanus ja tema väesalk ei võidelnud Eesti rahva, keda tookord kõrib olnudki, ega ka tollase kogu maarahva eest, võideldi endi, pere, küla, maakonna vabaduse eest. Ei tahetud olla kellegi orjuses või alluvuses, aga saatus tahtis teesiti ja orjaöö sai liialt pikk. Too võitlus oli asjata, see on minu isiklik arvamine. Kui tahad järgi targutada. 1918 õnnestus asjaolude kokkusattumisel Eesti rahvuslastel luua oma riik. Valati verd ja vabadus oli kallis. 1940 need samad Eesti riigil ajajad reetsid oma riigi. Vabadus jäi lühikeseks ja jälle oli võitlus olnud kokkuvõttes asjad ka. Ajalugu on mulle näidanud, et eestlased ei vääri iseseisvust ega oma riiki. Alguses oli Eesti riik väheste patriootliku kasvatust annute ja niinimetud iseõppijate avastajate hobi, mis juba vabaduse ajal läks üle lihtlavaseks mammona kokku kuhjamiseks ja üksteisele ära panemiseks, kuni reepmisteni välja. Võimu ja raha juurde said kõik võimalikud nahahoidjad, tagalarotid, südametud ärikad ja meissise jutuga valetajad. Kui vabadussõjast osalejad lõpus koju jõudsid, nägid nad üllatunult, et neist on saanud mittevajalikud ja üleliigsed inimesed. See on reegel. Kui formeeriti Eesti kaitseväge, siis parimatest parimad, võimekamad, patriootlikumad läksid sõtta. Alatumad, kuid kavalamad asusid avanenud võimalusi kiiresti ära kasutama. Nii juhtuski, et leitnantina vabadussõtta läinud tollane Vene armee leitnant lõpetas vabadussõja kas leitnandi endiselt vanem leitnandi või kaptenina maksimum. Kehemad annetumad tagalarotid, aga olid sihker mahker, kuid siiski ametlikult muutunud kas majoriteks, alampolkonnikutest, isegi polkonnikutest krindaliteks. Haridustase oli nii ligadi logadi, kuigi kuidagi moodi omal ajal saadud, juhivõimed ei olnud ja neile leitid saaliarmee väeosas lihtsalt mingi rakendus. Ja vabadussõjast tulnud inimesed avastasid ebaveeldiva üllatusena, et kõik omaaegsed teadetuntud südametunnistuseta sõjaväljastest kamraadid on nüüd nende kõrged ülemused, kes rääkisid reeglina ikka lolli või hullu juttu ja jagasid muud kui kõik võimalike tobedaid käske, mis kõik tuli täita. Saatusega priis oli need mölakad viinud võimu juurde ja jagas neile piiramatu taubaistet. Kas kuula kujutab ette, mida sõjas käinud mehed pidid tundma? Ja Eesti riigi lubadused. Eesti riik lausa mõnitas oma poegi nütreid, kes vabadussõjas võidu tõid. Teie head kuulajad ei tea sellest arvatavasti midagi. Mina aga tean. Aha, väike vahemärkus ka muidugi tuleb siia juurde. Kuda ma ta kõike räägin? Juba lapsepõlves saati rääkisin lehtlesin vabadussõjast osavõtnud meestega, isiklikult. Kui lapsenaga tarkust tuli hiljem mulle vähe. Olen omal käel asju uurinud, arhiivides istunud, väljavõtteid teinud.
Meelde jääva mehmakordne suhtumine oli mul 2003 professor Sule Vahtrega. Vist oli see Jüri Kuke järjekordne menetluskonverents, kus kogemata kombel saime jutusoonele vabadussõjalaste teemalt. Vaheajal eraldusime ühte tühja loengusaali ja jätkasime teineteise teadmistega üllatamist. Kui professoril said üllatused otsa, asus ta mind lausa eksamineerima, et kuidas mingisugune tundmatu maakas vapsidest nii palju teada võib. Kulus mitu tundi, kui professor Vahte lausus umbes niimoodi. Minu teada ja veendumusel olete teie praegusel ajal Eestis kõige kompetentsem rääkima ja kirjutama vapside teemal. Teen teile ettepaneku tulge Tartu Ülikooli minu juurde mõneks aastaks staseerima ja ülikool annab teile tunnustuseks teadusliku kraadi. Ettepanek oli meeldiv ja ahvatlev. Samas küllaltki edeva inimesena tundsin, et äkki lähekki tõepoolest. Mõtlesin, mis ma mõtlesin, kuid staseerijat minust ei saanud ja kraade ei ka saamata. Mida muidugi hiljem kibedasti kahetsesin. Tänapäeval on vapsise tunnustatud asjatundjad härrad Valge, Hirnjärv, Pajur ja teised. Teil on paverid ja kraadid korras. Hiljuti ilmus kamraad Madisoni vapside raamat. Ootasin salamisi, et ta minu käest käis midagi ühteid küsiks ja huvitavate õpetliku teale saaks. Aga ei küsitud. Ju ei olnud idul abi vaja. Tühja sellest. Ja ma vaatan, et siin Nõmme raadioski saavad esile ainult lähedased kamraadid või paberitega ja tunnustatud ajaloolased. Nii et paras mulle. Jätkan edasi vabadussõjast. Vabadusiste jagamine oli suures osas erapoolik konupoopoliitika. Samuti lubatud maade jagamine. Viimased teenekad nende seas just kahes naisest vabadusistiga pärjatutest. Sai peale pikka palumist ja kohtuskäimisi oma maa kätte enne punasti sisse marssi. Väga paljud vabadussõjast osa võtnud ei leidnud tööd. Ei leidnud. Vale ütlemine. Neil ei antud tööd. Milles iga? Põhjus lihtne ja tööandjale kahjulik. Nad olid isiksused. Julged, kõva ja kindla sõnaga. Õiglased ja õigusotsijad. Ei kannatanud valetamist, varastamist, slikerdamist. Nad nii edasi. Kümneid vabadusriste hävitati avalikult või saadet presidendile tagasi. Kas te teadsite seda? Ka 50 aastat punavõimu all oli liialt pikk. Ja kõigest kaks inimpõlve inimnäolist kommunismi ehitamist. Oma kogemustele tuginedes mäletan selgesti, et 70-80 aastatel see inimlik nägu just nagu hakkas paistmagi. Läks nii, et tookordne liidu perversne ideoloogia ja venestamise surve tegid minust Eesti patrioodi, mis kõlab rahvusvaheliselt alusaadavalt ja on hädapärast kosher. Aga ise keskis öeldes olin juba siis ja olen praegugi rahvuslane. See ei ole kosher. Natsionalist ka kui soovite. Sellise positsioneeringu eest võidakse juba täna tõenäoliselt siin ja praegu kinnimaja panna. Võtame meie taas iseseisumise. Kuidas toodeti meie ohvitsere? Kõrgematest ohvitseredest ma ei räägigi. Türgastus tuleb peale. Omast käest tean, et ohvitseri karjäär ei sõltu tema erialastest võimekusest, vaid oskusest ülemustega alati hästi läbi saada. Oskustest talle kas märgatavalt või märkamatult pugeda. Abiks on ka intriigipunumise oskus. Ka valetamine, laimamine. Ülemuse käsu ülipüüdik täitmine, olgu see isegi seaduse vastane käsk. Väidan, et kõik meie taaseisumise valitsused on olnud oma rahva vaenulikud ja oma rahvast teadlikud välja suretavad. Olen seda oma raamatudes piisavalt tõestanud. Ja nii need samad eestluse välja suretajad teatavad, et Eesti on tubli, Eesti hakkab vastu ja NATO tuleb appi. Ja meil pole midagi karta. Ja kõik, kes vastupidist väidavad, on Putini agendid. Kui nii, siis olen mina kõige ägedam ja ohtlikum Putini agent Eestimaal. Miks rahvas on tollitada asjad? Põhjus on mitmeid. Kuid kõige tähtsamad neist on laiskuse rumalus kahjuks. Veelgi täpsemalt tahate, palun,
mõtte, mõtlemise laiskus ja agressiivne rumalus. Järelikult on laisk ja ei viitsi mõelda. Ja kuna ei viitsi mõelda, siis häid ja kasulikke mõtteid reeglina ei ole ega tule. Ja eestlus areneb muud kui takerdub ja takerdub. Et Euroopa käekäigus muutub lähitulevikus domineeriks Venemaa, siis ongi ülim aeg rääkida idast. Seda enam, et Venemaa mõju kiire kasv kogu Euroopale hakkab pihta just läbi Eesti. Selle assimileerimisest. Kuna Venemaa ja Saksamaa huvid langevad kokku, siis on mõlemad huvitatud sellest, et Eesti rahvas ei hakkakski millestki aru saama ja laseks end vastu panuta assimileerida. Omariikluse võime hävitada, täita maa multikulti ja 5 miljoni või 10 miljoni sundi immigrandiga. Hülgaks oma müstilise rikkuse ja geopoliitilise megakaalu ülevõtjatele vaba tarbimiseks. Võimalik on ka niimoodi Ungari stsenaarium on võimalik, millele ma ise jälile sain, ütleme niimoodi või noh, pakun sellise idee välja teile. Seal osteti 90. aastatel variisikute kaudu kokku maid ja kinnistuid ja saadi peaaegu kokku Eesti suure lahmakas. Puhastud maala enam vähem. Milleks? See maal oli mõeldud juutide kasutamiseks ja nende vanaduspõlve veetmiseks. Aga ungarideks olukord pingeliseks ja see maailmavalitsejatele ei meeldinud. Tõsi ta on, et Eestis saaks tahedasti ära elada 5 miljonit immigranti. Isegi 30 miljonit, kui väga vajab. Pole hullu. Aga mina näen, et Eestimaal tehakse juba praegu aastaid hoopis tühjaks. Huvitav miks küll, et tuua Eestisse juudid vanaduspõlve veetma. Just siia Euro-Aasia risteele, mida kõik ihaldavad omastada, kas siis kavalusega, jõuga või verega. Kui siin aga saaks elama mõne miljoniline juudi kogukond, kes siis seda maalapikest ünnata söönaks. Ja nii muutukski Eesti Euroopa rahusaarekeseks, umbes nii nagu Sveits teise maailmas ajal, ehk lubataks tulevastel teedne rahval isegi natuke eestlust säilitada. Läänepoolsetel uue korra loojate kohalikel palgalistel propagandistidel on Eesti rahvusriiklastele vaid üks sõnu. Kui me Euroopa riigiga koos ei ole, siis tuleb Venema tagasi, eriti eurotilvastunud persoonid väidavad kogu nii, et lausa tulevad tankidega. Jah, Vene äraoht on tõepoolest olemas ja see on palju suurem, palju lähemal ja hoopis teissugune, kui arvatakse. Venema ei saa ju tagasi tulla. Ta pole seda läinudki, väidan mina. Ja väidan veelgi mõned teised ärksavad. Seda enam, et 37 000 Vene herusõjavallest täies jõus, elujõus, jätis Lennart Meri Eestisse koos elvatsedega. Venemaa ei saa tagasi tulla mitte olulise vägivallaga, sest jõuga okupeeritud riik saab alati kunagi uuesti vabaks. See poleks Venemaale vastu võetav. Ta tegutseb kavalamalt ja ta on kahjuks, ta on kavalam kui meie. Ülevõtme ei tule lausnähtavalt, vaid tuleb riikluse ja iseseisustahte suretamise kaudu. Rahva oma liiklusvõime puhtutamise kaudu. Riikluse kokku kukutamise kaudu. Inimeste ja riigi moraali lagundamise kaudu. Riigi reetmise ja väga hästi korraldatud majandusliku sundimmigratsiooni kaudu. Nagu me vist kõik hästi teame. Jälle saadavad asjade kulgu suure Eesti ehitajate sõnad. Euroliit ehitajate sõnad, aga te ise tahtsate. Ja minu arust pole oluline, kas ehitaja on idast või läänest, aga ehitavad siin ja ehitavad meie kahjuks. Nii. Vene georuumi ja Euroopa uue korra rajajad lasevad meil välja ehitada infrastruktuuri, elektrijaamad,
Koidulad, mäod, sillamäed, kallastet, kõik, mis asja veel takkotsa, ostavad vahendajate kaudu kokku maad ja kinnisvara, investeerivad sadamatesse ja edasi. Kuna see on nii Euroopa Liidu kui Venema ühishuvides, siis tulevadki Eesti valitsusele, Euroopa Liidu valitsuselt sellekohased käsud, mis ebamugavusest higistes püütakse Riigikogu erakondade poolt välja aidata Eesti oma tahtena. Nõrgad ikka teevad halva mängu juures head nägu. Kõik otsused Eesti kohta tehakse on tehtud sellise arvestusega, et Eesti oma riiklus lähiaastatel kustub pidev kestva kustutamise läbi. Eesti mingit lisaenergiat ei vaja, sest Eesti rahvuslik majandus kukub edukalt ja lisaenergiat vajavad üksnes need, kes Eesti üle võtavad. Eesti võidab Vene ja Euroopa Liidu koostöö ja kokkulepet paistavad selged silma kogu horisondil. Igast ilmakaarest vaatavad vastu energiavampiiride lõustad. Eesti pärismaalaste tahtaks ehitada risteid ja elektrijaamu, et tulevased saksad nii idast kui läänest saaksid oma tõldadega sõita hästi, et nende lossides oleks ohtrat elektrivalgus, tead, et oodaksid palju mammonat ja majused tõldadat. Aha, üks vahemärkus ka veel. Eilse päeva kohta mina, suur ego, olin väga solvunud. Küsimus lihtne. Minu kaitse liitlase relvaluba sai täis. Aeg sai täis. Palju aastat oli sellel kirjas Kalašnikov automaat ja alates NATO-sse minekust automaat AK-4. Saksa-Rootsi päritolu tõrkida andev lääne poliitikute meelest ehtlaste sobiv relv ja püstol TTK oli mu seal kirjas. Uue relvaloal, oi, on aga ainult alles püstol TT. AK-4 võeti ära kahel põhjusel. Esiteks on juba liialt vana, 65+, ja mind ei ole kirjas sõja ja lahingu koosseisus. Tõsi, jah, olen tagalas liikluse reguleerija, sõjal valvur ja niinimetud supikatla, teenindaja või lõkkemeisterve. Ja neile pole automaatrelid ette nähtud. Öelge nüüd, millega ma viimast lahingut tean. TT on lahingus mõtetu relv. Eks suudan lasta viimase kuul endale pähe. Aga suremis surmates mulle, nagu raamat ütleb, see ei võimalda. Näete siis, kui hellasti Eesti riik enda vanuritest ja kaitsetest hoolib. Mäletan, et kaitseliidu algpäevid ja algaastatel kuni aastatuhandeni lõpuni välja, oli 85 aastatel meestel oli automaat käes. Ja neil oli vahe raskus nende sõral hoidmisega ja lastmistega kõik, aga meestel üks säde silmis oli. Nad olid tunsinnast tegijatel, nad olid, see mõjus hästi neile, nii tervisele kui kõigele. Aga nüüd meil seda enam ei võimaldata. Kahjuks. See on vahe märkus, mis mulle hinge peal jäi. Ja mille mõtlesin, ma maadan siin teie juures ära. Kas saab kerge? Loodetavasti saab kerge. Ah ja kes täna kuulas Nõmme Raadio lõulatundi, see vist ootab sensatsioonilist uudist minu raamatu kohta. Et mis üle maailm uudis ja kus see point peidus on. Eestist on minu eelmise raamatu eestluse auakaevate biograafi leksikon omanik. Käed püsti, tubli. Mis oli raamatu tagakaanel? Oli kurat, kuradikujat kujutis. Kurat oli pugemad eestluse auakaevate inge ning teinud neist sinametud valetajad ja vargad. Mida sain mina teha? Panin kurale taga kaanele ja andsin sellega märku, et tean, kuidas ta on, kes ta on ja mida ta on teinud. Naljakas ja naeruväärne, vist küll. Kuid olen kohanud ilmas ka inimesi, kellel on võimas vägi ja kes teavad valdavad vajalike tegusid, toiminguid ja loitse. Minu kuradil on peal minu laudutud Tiibeti loits, mis üsna kõvasti kaitseb inimesi tema poolt ehtusele tehtava kurja eest ning takistab tõhusalt meie juhte poliitikud edasis kurja tegemast. Mis see kõigest tolku on, pole ma aasta jooksul veel näinud. Ei imestaga, kui kõik osutub jamaks. Aga ma vähemalt püüdsin,
Vaat säädane oli lohutus minu suust. Ja nüüd sureme surmates juurde. Eestlase jaoks on tähtis just sisu. Igal juhul peaks või võiks see raamat eestlase eelkõige patrioodi mõtlema panna. Juba sellest oleks suur abi. Kui mu raamat aga patrioodi minu juhist järgi tegutsema suudab panna, on veelgi parem. Uskuge mind, mina usun sellesse. Aga ikkagi ülemaani uudisse on tähtis, eks ole? Targem kuula juba aimab, et ju siis on jälle raamatud tagakannel midagi kujutatud. Ja nii ongi. Kõik salateadmised koosnevad märkidest ja igal märgil on vastav võim ja vägi. Otsustasin suunduda meie eilsete, tänaste ja ka homsete suuremate hädade algallike juurde. Kõik need Euroopa riikide rahvaste segamised, pagulased, põgenikud, pederastia, lesbinduse vohamised, kaitsepookimised, GMO-d, toidumürgitamised, arstimite kasutamise plahvatusi kasv inimkonna kiiremaks väljasuletamiseks, sõjad, konfliktid, rahvusriikide ja rahvusluse hävitamised ja nii edasi ja nii edasi. Kõike seda korraldab juba 18. sajandi lõpust järjest kiirema ja tulemuslikuma tempoga organisatsioon Novus Ordo Seclorum. Ehk maailma uus kord. Minu raamatu tagakaanel on selle organisatsiooni üks võimas sümbol, millele on lajatatud kirvega ja mis on hakkanud hukatuslikult lagunema, purunema. Ka sellele sümbolile lugesin peale väga erilise ja võimsa energia loitsu, teatud lauset, teatud ettemäratud ajal. Olin selle saanud ühe purjaadi samaani käest, kui olin seda aastal 1976 Moskvas juhuslikult aidanud. Lehtel seda viide tundi ja ta kähkis mulle loitsu sõnad eesti keeles kuulumise järgi üles kirjutada. Pidavad olema kõige võimsama väega, mida tundvad teadvad. Et kui kunagi keegi mulle liiga teeb, siis saan seda üks kord kasutada ning pärast maha hõikamist tuli kirja pandud teatud norme järgides põletada. Elu jooksul olen tahtnud seda loitsu mitu korda maha hõigata, kuid ikka jälle olin mõelnud, et ehk võib tulla hullem olukord, kus seda vaja peaks minema. Nüüd siis elu õhtul otsustasin. Jää nüüd huviga ootama, kas midagi hakkab juhtuma ja kuidas hakkab. Minu palve mõte oli maailma kurjusest puhastamine ja eestluse väärikas kestmajäämine ehk ellu jäämine. Nii kui ma ütlesin just rõhksnal väärikas. Ka orjaravased vellu jääd, aga väärikas eestlane peab olema vaba eestlane. On minu seisukoht. Nii. Ahaa. Ma juba ühteid aiman, aga ma ei näita välja, et ma ühtega aiman. Paluksin tähelepanu. Tänasel raamatu esitusel peaks olema mees, kelle ma isiklikult läbi arvuti siia kutsusin. Kes on Soome kodanik, on estofiil ja 90. aastat algusest saadik aidanud aastada Eestimaale Eesti kaitseväge, kaitseliitu ja eriti osanud sissivõitluse juurutamisel Eesti kaitsesüsteemi. Ja keda mina oma ihusilmaga veel ennud ei olegi. Eesti riik, valitsus ja juhid on olnud tema vastu tänamatud. Kuigi miini asenduses temast võimekamad pole, ei Soomes, Eestis ega arvatavasti Euroopa Liiduski. See mees oleks võinud ja võiks tänapäevalgi enda õpetuste ja oskustega tuua tohutud kasu Eesti kaitsevõimele ja hoida kokku 100 miljonit eurosid, mis muidu kuluksid miinide lõhkelaengute ostmiseks kahtlastelt relvaturult. Aga meie juhid ei vaja säärast meest, sest tema lähedusest ei ole ega saa midagi endale varastada. Kasulikum on ju korraldada kallis hankekonkurss ja osavate liigutustega vähemalt poolsummat endalastuse ja palki kasasse paigutada. Tahaksin üks sekund, et on teie aega, aga ma ei saa mitte, ma pean seda tegema rahva ees, kui see meil on ka siin, ma arvan, et on.
Ma arvan, et on. Ära Juhani Putkinen, kui te olete siin, siis palun tulge siia minu juurde ja rahvas, ärge olge aplausikitsid. Ma juba istun maha, ma olen nii suur ja ma juba hitte korratus. Nii. Pikki jutt on kehvaki jutukene. Raamatud on ootel ja nüüd võite minu mõtete ja tegemiste üle naerma hakata ja kui see naer teid ära ei lämmata, siis ostke ikka raamatuid ka, sest need võivad juba õige varsti hakata teie elusid päästma. Aitäh kuulamast! Aitäh, Heiki! Ja nüüd oleme jõudnud siis nii kaugele, et tuleb vaba tegevus või soovib keegi öelda paar kõva sõna antud teema poolt, vastu või kui eestlane või muul viisil. Kas on sõnavõtu soov? Ei, peituminekku soov. Nii, inimene on. Ole siia. Ma olen suur kõnemees, aga võt see pealkirja... Aga ajab, räägi siia mikrofoni. See pealkirja tõesti hirmu nahka. Ma ütlen ausalt. Võtte suuremas hulmatas, kui oleks tõesti juba rindel, et ta kuni mind tapetakse, ütleme niimoodi. Ja võt, kas see on niimoodi vastab niimoodi, et rinnetel olevatele meestele tundud asja. Rohkem asja üle. Vaat, see on mul täiesti tundmatu aru saanud. See on Eesti kirjandusklassika Eduard Bornhöe ja tõenäoliselt klassika on paljudele teistelegi aru saamatu. Ei ole midagi parata. Kas soovid keegi veel midagi öelda? Tervitus kõigile ka minu poolt. Mind on nüüd tänatud ja juba raamatusse rajutud. Pean siis mõne sõna ütlema. Järgmine jaanipäev. Sa veerand sajad täis, kui ma olen püüdnud seda Eesti riigikaitset natukese aidata. Ja minul on ainult head muljed kaitseliitlastest. Paljudel erinevatel oppustel ja üritustel ma olen ise töötanud instruktoriks ja igasugust asja näinud. Ja minu süda on selle Eestimaa ja Eesti riigikaitse poolt. Võibolla minä vahepeal teen midagi valesti, voi kirjutan näiteks seal Delfi ja Postimehe verkutel midagi sellist, mis kõikki teille ei meeldi. Aga minä kirjutan seda enda sydämest. Ärge solvuge minu peale. Minä lihtsalt mõtlen nii, kun ma kirjoittaa. Kaikki head teille edas. Aitäh, Juhani, ja nüüd vist on sõnavõttudega kõik või? Ütleb keegi veel midagi? Ilmselt kõik, nii et aitäh, et tulite ja nüüd siis on võimalus saada ka autogramme. Eesti laulsu.